Diyos maray na hapon po. Ngunyan, matindog po kita sa pagpuon kang novena kin Nuestra Señora de Peña, Francia. Kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan, kagurangnan kong Isukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamauot ako na daina magkakasala, giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldawnin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan, na ang sa kong pagpamibi, sa kuya man idinudulot sa iya, bilang samukman na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran na nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno, sa pagmauot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras, kan kapanoanin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya na isinamno sa imo, kan ipangidam ka. Mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan, an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kang kapanoan mo. Tabangi na matawan, an naghihelang ning kaumayan, an nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran, sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel, nag-uugma asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway, o Maria samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus, na nagsakit, nagadan, asin na buhay liwat, sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangat sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipukan. Nag-aarang ako ning udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako ning paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng gad sa sakuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon ning pakimaherak
ipamibi niya toan. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tang Diyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo, asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, taoy kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, an samong mga kasalan. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tang Diyos iyaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa sugot, kan sa mong mga kaiwal. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tang Diyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa buhay kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi ni Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami o maheherako na ina, Birhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano ning pagsulsol, at amana ang samong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga dibotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na idtong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na ina, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga diboto, na darakan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan sa paghagad kan sa mong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamate ang lugod ang sa imong pagtabang ning gabos na naguumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkani gua o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami ning kabagsikan sa pakipaglaban sa samong mga kaiwal. Pamibi para sa ikasyam na aldaw.
mamumuton na Reyna asin ina, niya mong Maria, an sa imong pagkaina, nakakataoning kaginhawaan sa puso, asin nakakapaugma, kan kalag. Mapakumbabang, nagangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña Francia, natabangan mo kami, na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamhan. Sa muyang kagurangnan na madadaog an anuman na padaya sa samong hawak asin kalag. Tanganing makamtanya mo ang tunay na kaugmahan na gikan sa Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Ang dalit sa tuyang aawiton.
Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya tong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña, Francia. Tindog po. O Maria, ipinangidam dahing kasalan, kami pamibigyan namin na dulok simo. O Maria, ipinangidam dahing kasalan, kami pamibigyan namin na dulok simo. O Maria, ipinangidam dahing kasalan, kami pamibigyan namin na dulok simo. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Diyos maray na hapon po sa indong gatugan. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamano nan kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po, kasatong misa antisipada ngunyan, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat in honor of Our Lady of Peña Francia, dulot ni Josephine M. Lorejo and family. For the gift of life of Mother Belen Mansilla, dulot ni Lizelle Yuson. For the gift of life of baby Gabriel Jude, dulot kan Dehucos family. For employment, dulot ni Aliana Marie Bautista. Pasasalamat dulot ni the Arevalo and Lopez family, Villaruel family, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Pasasalamat in honor of Our Lady of Peña Francia, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Pasasalamat, wedding anniversary of Mr. and Mrs. Mark Jim and Irish Romano. Pasasalamat dulot ni Ryan Altavano and family. Dulot man kan Mendoza family. For the gift of life of Roy Raitana, dulot ni Lily and Ria Raitana. Mga special na intensyon, for fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio, dulot kan Mendoza family. To pass the LET, dulot ni Jenny V. Sid Liang. To pass the exam for professional teachers, dulot ni Carl Balit, dulot kan Carl Balita Review Center. For good health, dulot ni Elaine. For healing of Donna and me,
dulot ni Madonna Moran. To have a peaceful and calm mind during the exam and to pass the LET 2025, dulot ni Cheryl Aicocho. To pass the licensure exam for teachers 2025, dulot ni Kaizi Kayla Elpedes. For passing the psychometrician board exam of UST Legazpi, BS Psychometrician Takers, care of SJTP. For successful operation of Dita Batalya, dulot kan Batalya's family. To pass the licensure exam for teachers 2025, dulot ni Maria Joanne C. Malagueño. To pass the licensure exam for teachers, dulot ni Alexandria Mary Rivera. To pass the Busit GFD Takers, dulot din sarong anonymous. To pass the licensure exam for professional teachers 2025, dulot kan mga minasunod. Sharon Veras, Ana Marie M. De La Cruz, Celeste N. Gemina, Angela M. Lorin, LPT 2025, Nena Aringo, Melvi D. Bandojo, Jesus Egloso Comedia, Arnel Carable Conde, Daniela Pura, Hipolito Kiana Chelsea, John Eugene Balderrama, Justin Dasilio and family, Reven Rangaza and family, Lizelle Seniza, Alwin M. Navera, Lizelle Seniza, Robelin G. Merciales, Shaira de Guzman, Luzel Ann Baldon, Maricel Marinay, Sara Espedido, Ramil A. Riluao, Marilyn A. Azaula, Efrelin Bejerano. To pass the exam of Maria Francia B. Bermas, dulot kan Bermas family and Fernandez family. To pass the exam, dulot ni Dinalyn T. De Los Santos. To pass the LET exam 2025, dulot ni Dessa Chris Masinas. To pass the LET 2025, dulot ni Gladian Buena Sesno. To pass the LET 2025, dulot ni Shanay Joy Kite. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family. Ki Francisco Leonides, dulot kan Lustre family. Sa kalag ni Eduardo, dulot ni Julian Bontile. Death anniversary of Elizabeth, dulot ni Beliad Villanueva de Vera. Para sa kalag ni Evelyn, dulot kan Arevalo and Lopez family. Para kay Leticia, dulot kan Arizapa family. Kay Cesar Andro, dulot kan De Luna family. Kay Lolita Maria Lorenzo Angela Alfred, dulot ni Jason Basquinas and family. Death anniversary of Vicente, dulot ni Maria Pauline Andes. Sa kalag ni Ricardo and for all souls, dulot ni Ryan Altavano and family.
Sa girara, Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Ngunyan sa tuyang sineselebrar ang solemnidad ni Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon po, Padre. Sarong komunidad kita nagkakatiripon, sagaran ka nama, kan aki, asin ka da Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ining misang ini, misa antisipada. Kaya an sa tuya gagamito na liturhiya, iyo ang liturhiya para sa aga. Sa bilog na Bicol Region, ipinagsaselebrar niya to ang solemnidad ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya espesyal niya itong idinudulot ini kiina ang patrona kan bilog na Bicolandia asin ina kan lambang saro sa tuya. Espesyal man niya ito ining idulot para sa mga intensyones kan mga yaon digdingon yan na matake kang board exams. So, tabangan niya to sida, kan sa tuyang mga pamibi, tanganing makamtan manlugod ninda, ang sa ilang mga pinapangaturugan, asin minamaot sa buhay, asin magamit ining regalo, asin bendisyon, lalong-lalo na ang kakayahan ninda sa paglingkod sa Diyos, asin sa indang kapwa. Ngunyan tanganing kita po gabos, na uya digdi magkanig kong magselebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuyang rumdumon asin pagsursulan an sa tuyang mga kasana. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. O Diyos na magakamhan, namimibi kami warasanaan mga maimbod sa imo na naguugma sa pag-ampon kan urog kabanal na Virgen Maria, si Nuestra Señora de Peña Francia, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, ulikan sa iyang dalisay na tabang, asin magkaligong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabawas na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Adan, asin Eva, nagsuway sa Diyos. Alagad, dawa, pakatapos kan sa indang pagkasala, hinanap sindanin Diyos, asin tinawan sindanin paglaom. Si Maria, ang bagong Eva, nagpapagirumdum sa to na igwanin plano ang Diyos na iligtas kita sa paagi ni Jesus. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Alagad inapod din kagurang ng Diyos ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadangog ta ka sa tatamnan. Natakot ako kaya nagtago ako, hulita ako huba. Si Isay ang nagsabi sa imo na huba ka, an hapot nin Diyos. Nagkakan ka kan bunga kan kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinaomo tanganing maging kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot ning kagurang ng Diyos ang babae. Taano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan, tinaramanin kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isusumpa ta ka sa gabos na hayop. Puon ngunyan, magkakamangka asin kabukabo an sa imong kakakanon sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo asin ang babae, an sa imong banhi asin an sa iyang banhi. Rurunuton ka ini an sa imong payo, asin hahampakon mo an sa iyang buol. Eva an inginara ni Adan sa iyang agong. Hulita siya an ina kan gabos na tawo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan. Hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ipinahayag din kagurangnan ang sa iyang kapangganahan, ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Naramdaman niya ang danay niyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Nahiling kang gabos na puro kandaga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Gabos na daga maugmang magkurahaw sa kagurangnan, umawon siya sa mga awit asin magkurahaw nin kaugmahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang babaeng nakagubing nin saldang nagsisimbolo ki Maria asin sa simbahan, na parehong nagdadara ki Jesus sa kinaban. Dawa kon ang karatan naghihingowang rauton ang plano nin Diyos, pinoproteheran nin Diyos ang sa iyang banwaan, asin sa katapos-tapusi, dinadaog ang karatan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo nin Diyos sa langit, kaya nahiling ang kaban nin tipan nin Diyos. Nagkaigwan nin mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog sa kamakusog na oran nin yelo. Dangan nagtungaan sarong dakulang tanda sa langit, sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan asin nakukoronahan nin 12 bituon. Siya bado sa napapakurahaw sa sobrang kulog asin sakit nin pangaki.
Sarupang tandaan nagtunga sa langit. Iguanin sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo sa 10 sungay. Asin may korona, ang lambang payo kayan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang kan mga bitoon, saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali ng mangaki. Tanganing halunon ang umboy pagkamundag kayan. Ang babae nangaki ni lalaki na iyuan magahade sa gabos na nasyon na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw ang aki dangan dinara sa Diyos asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalantadan sa lugar na inandam para sa iyan ni Diyos. Tanganing atamanon siya duman sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, pati ang kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Hulitaan para sumbong kan sa tung mga tugang, ang para sumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, ihinulog na hale sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog si Simeon sa templo. Kananumboy na si Jesus darahunduman kan sa iyang mga magurang sa pagutob kan hinahagad kan katugunan. Kinua siya ni Simeon asin initaas, dangan nagpasalamat sa Diyos dan sabi kagurangnan tugutin ang magadan sa katuninonganan sa imong surugoon, sosok sa imong panuga. Ulitan na hiling ko na an sa imong kaligtasan na inanda mo para sa gabos na tao, sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataoning kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagdala si Jose, asin si Maria sa sinabi ni Simeon dapit sa aki. Binindisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya, ang aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal, asin pagbangon indakol sa Israel, saro siyang tanda. Hali sa Diyos, na isisikwal indakol na tao, kaya mahahayag ang sa indang isip, danganan kabunduan, siring, sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Gabos po ka mo makadaklandig di ma-take ang board exams, itong licensure exam for teachers. Kaya daw nahilig ko ang mga pandok nindo, gari bako relax. Gari tense na marhay. Ano ba ang pagkahiling sa kuya? Gari. Ako kang nag-take po ako kang, if I may share this with you, kang nag-take ako kang bar exams. Yaon digdi si Padre Pio. I was consoled by the very words of Padre Pio himself. Ano ito sutig sasabi ni Padre Pio? Pray, hope, and don't worry. O sabihin daw ngayon sa katain mo para ma-relax. Yeah. Hope and don't worry. Yeah, diba? Yeah. Oh, at least naka-smile na sa iba. Yeah. Pray, hope, and don't worry. Imagine,
dakulon gustong mag-take ka ining exam, kamusto naka-qualify na mag-take mo niyan. Yan. Sarong, that's already a big step sa ilong kamabutan sa ilong buhay. Yan. But of course, sabi nga ni Kansamuyang law professor before we take the bar exam, sabi niya sa Muya, all of you will become lawyers. Gabus ka mo, magiging maestra, but not at the same time. Yan. So iba, maiinot. So iba, mawawalat. Yan. Tas sabi nga ni Ibaga kayan, if you fail to prepare, prepare to fail. But if you know within yourself that you have done your part, you have done every effort para makuha ini, so ano ang dapat mong katakutan? Ibalik mo sa imong sadiri before ka magsimbag kang first question. Pray, hope, and don't worry. And so today, magayon, na yaon po kita digdigabos, lalong-lalo na timing, very timely, na yaon kita sa laog kang novenaryo sa pagselebrar kan kafiestahan ni Padre Pio this coming September 23, and tomorrow, dahil tayo ni anticipated Mass, so mas-celebrar po kita kan solemnidad ni Maria bilang Nuestra Señora de Peña Francia. So, magayunan taigwa kitang duwang kasurog. Si Mama Mary, ina ni Peña Francia, o isabay ta pa siyempre, si Saint Jude Tadeus, ang patron kan sa tuyang parokya, asin kasabay dyan, si San Padre Pio. O, anong katakutan nindo? Tulo ang kasurog nindo sa aga. O, amen? Yeah. Amen. Yeah. So, sa aga po, dakulang kaugmahan, asin pano nin pagpasalamat kita na maselebrar kaining solemnidad ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona kan bilog na Bicolandia. Maski nga ni sa aga, yaon kita sa pagselebrar kan ika-25 Domingo sa ordinaryong panahon. Si Maria, bako sa nang ina kan bilog na Bicolandia, alagad sosog sa tema niya na taon, sa selebrasyon kan Peña Francia 2025, si Maria, ina niya to kabos. Mother to all. Yeah. So, kaya ining maski sa mga yaon sa abroad, whether here or abroad, gabos kita nakakamate ki, sabihon ta, closeness to Mary. Para sa satuyang mga Bicolano, kada ikatulong Sabado o Domingo kan Septyembre, bako sa nang nagsaselebrar kita ki fiesta. Alagad na ipapahiling asin na ipapahayag niya to ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Manifestasyon kan satuyang pagtubod. It is faith made visible. Kaya ang devotion na inikiina has been passed on through generations from our parents, from our grandparents, down to now to us, sa lambang saro sa satuya. Now, let us go to the gospel. Sa gospel po, nadagog niya to si Simeon, nagtaonin propesya, na ang aking si Jesus, iyo ang magiging ilaw kan kinapan. But along with that, sa last part, nadagog ta po, sinabi niya sa satuyang mahal na ina, na sarong espada malagbas sa saimong puso. Nagpapagirumdum ini sa tuya kan unique role ni Mama Mary sa buhay ni Jesus, asin sa buhay kan lambang saro sa tuya. She shared not only in the joys of Jesus' birth, bako sa nang nakisumaro, asin nakihiras siya sa pagkamundag kan sa iyang aki sa kinaban, alagad kasabay ka ini, iyon pakisumaro niya sa inaapod niya tong sorrows, kamunduan, sa paggibo ni Jesus kan sa iyang misyon. So from Bethlehem, kung sa inamundagan kagurangnan, up to Calvary, at the foot of the cross, she remained close to her son. Kaibahan ni ina an sa iyang aki. And because she is close to Jesus, she is also close to us, her children. Kaya ngunyan, enot na magayon niya itong paghurup-hurupan ining tema,
Si Our Lady of Peña Francia is a mother to all. Kitang mga Bicolano, ang apod niya to ki ina, ina. We call ina or Mama Mary as our ina. Not just because she is the patroness of Bicol, but because she embraces everyone. Kinukugos niya kita kapos. Tasya ina kan kapos. Gusto rin daw mamatean ang kugos ni Mama Mary. Gusto rin daw mamatean sa iyang embrace. Ako pag maturog na, tapos pag matapag kaaga, just to feel the embrace of Mama Mary and of course the embrace of Jesus. Ang ginigibo ko po, pag nangunguros ako arog kaini, yan, sa ngaran ka nama, Aki, sila Espiritu Santo. Yan. Amen. Sige daw, itry nindo para mamatean ta ang embrace ni Mama Mary. Sa ngaran ka nama, Aki, sila Espiritu Santo. Yan. Yan. Iyan ang panguros kang mga daing jowa. So like any mother, she listens to our petition. So kaya nga ni yaon kita po kunyan. Nagahagad kan sa iyang tabang, pamibi as in intercession, tanganing makamtan niya to, an sa tuyang mga minamaot sa buhay. Lalong-lalo na ang profesyon, din paratukdo, fills our pains and rejoices with our joys. So sabi ko nga ni kasubago, bago ako maglaog, wow, sabi ko, full pack ang simbahan. Sana yako, perming may board exam. O, tanganing perming pano ang St. Jude. But joking aside, I hope after the exams, after you get what you wanted, what you dream of sa indong buhay, sana arong giraray kinig kay kadakol na mabalik sa satuyang mahal na ina. Let us rejoice with Mama Mary. Kaya baga, every time we shout, Viva la Virgen, it is actually a cry of children welcoming the love of a mother na aram niya to, dai kita papabayaan. And another good news is, God does not only give us His only begotten Son, Jesus, but today, tigsasabihan kita that He has also given us a mother, si Mama Mary, a mother to all. Mama Mary is not only a mother. As a mother, he or she wanted us to be closer to Jesus. Mary brings us closer to Jesus. Sa ano man na debosyon, lalong-lalo na kay Mama Mary, Marian devotion, igwang sarong Latin principle that we should follow. And this Latin principle should guide us. Ano po ini? So nagsasabing, ad Iesum per Mariam. Yeah. Pasiring kay Kristo sa paagi ni ina. To Christ through Mary. Gabos na debosyon. Lalong-lalo na debosyon kay Mama Mary, dapat magdara ini sa tuya para ni sa iyang aking si Jesus. Day dapat magpundo kay ina. Ta si ina mismo, gusto niya kitang darahon para ni sa iyang aki. So, ano man nagigibuhon ta? Magpamibi, o ngunyan, ongoing ang fluvial procession, mabalik na si ina sa iyang harong, duman sa Basilica, sa Balatas Road, hali sa Katedral, tigsakay sa Baroto, o tigsakay sa, anong apod ninda kayo ito? Yeah. Isinasakay siya ngunyan pabalik, duman sa Basilica. Ano ba natigigibo? Pagprosesyon, pagbuya, o, gabos siyan, ginigibo niya to, tanganing kita makarani sa iyang aki. Bako sana makarani kiina. So makamundo lang manutaran, magpuon kan Friday so traslasyon up until now. If you will see the live procession, dakulo nang nagpapasali. Perhaps because of superstitions, superstitious beliefs or fanaticism. Yeah. So iba, pag-agi kan kang baroto ni ina, tigiinom sa tubig sa
Dahil ninda aram, saro ito kang flood control. Yan. Yan. Di ba? So iba nagsasarakat na sa andas ni ina. Yan. Wala na sutunay na dapat na disposisyon, asin deposyon. Iyo man baga kita, wilingan nindo si St. Jude, kalbuna, tatig paparaharapih, hap nindo. Bako man sa pagparapunas na ki St. Jude, pagparapunas ki ina, makakapasar ka mo. Yan. Bako man sana sa pagpara-distribute dyan, pira ng kahon ang yaon dyan na novena. Yan. Bako sana, mag-aradal ka mo. Ta sabi baga kayan, mag-review ka. Bako si St. Jude ang ma-review para sa iyo. Bako si Mama Mary. Yan. God helps those who help themselves. So, sana makadara ini sa tuya, para ni sa satuyang mahal na ina. Ina does not keep us for herself. Siring kan ginibo niya sa kana, ang first miracle kan sa tuyang kagurangnan, sinabi niya sa mga disipulos ni Kristo, do whatever He tells you. In other words, He always points us to Jesus. Permi kitang itinutukdo ni ina sa iyang aking si Jesus. Her mission is to guide us back to her Son. Taang tunay na debosyon ki ina, iyo na kita madara ka ini, na magsunod sa iyang aki faithfully. Ito sabi kan sa rong kasabihan na nabasa ko, stay close to Mary and Jesus will never abandon us. True devotion means living like her. Number 1, obedient to God's will, compassionate to others, and faithful even in trials. So, ang challenge po sa tuya, iyo po ini. Nan sa tuyang debosyon, kiina, Nuestra Señora de Peña Francia, da isa na maguntok, duman sa level kan pagselebrar kan fiesta, duman sa na sa pagsabay sa prosesyon, o paghapros sa iyang imahen. The challenge for us today is this. Are we living the values of ina? Like her, are we saying yes to God daily? Itinatao taman dawan sa tuyang fiat or opo sa satuyang kagurangnan. Or like her, are we also faithful and compassionate to others? Sayang kan pagparapila duman, sayang kan pagparapauran, painit sa pagprosesyon, sayang kan pagbuya, kung pag-uli mo, iyo ka man giraray, marites ka man giraray. Kung pag-uli mo, day ka man giraray, tatao magpatawan. Kung pag-uli mo, paralibak ka man giraray. Sayang kan kabus na iya. Like her, are we also leading people closer to Christ? Nadadarata man daw ang iba para ni sa satuyang kagurangnan. Devotion to Our Lady of Peña Francia calls us not only to honor her with our lips, but to imitate her with our lives. Devotion to ina should bring us to mission. It should have a support in our daily lives. Sabi nga ni kayan, ining mga tigigibuta should have a palpable or tangible application sa satuyang concrete and everyday lives. Otherwise, sabi ko gani, all will be useless and meaningless. So, ngunya na aldaw, up until tomorrow, let us thank God for the gift of Mary, ang ina kan kabikulan. Totoo siya ang ina niya to gabos. Ina na nagtatao sa tuya nin paglaom, asin ina na nagdadara sa tuya para ni kay Kristo. May our devotion to her continue to inspire us to live as true disciples of Jesus sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, asin sa bilog na kinapan. So pag makurahaw kita na Viva la Virgen, may it not just be a cheer of celebration, but a commitment to live her faith, to bring others close to her Son,
Jesus. So once again, let us honor our Ina. Let us all together say, Viva la Virgen! Viva la Virgen! Pero maluwa yun. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Ina kan Kabikulan! Viva Ina kan Kabikulan! Viva Ina Nyato Kapos! Sa ngaran ka na Aki asin Espiritu Santo. Amen. See, nagkagirimata sa mga turog. Yan. Tindog na tabi kita, ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagsarig mamibi kita sa langit noon na Ama na nagpili ki Santa Maria poon sa kapinunan na maging ina ni Jesu Kristo an para tubos kan kinaban. Sa kada petition masimbag po kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, siring ki Santa Maria, magdanay na panalmingan nin pusog na pagtubod, asin pagsarig para sa gabos na katawohan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, maghigos sa pag-utob kan sa indang mga katungdan para sa karahayan kan kagabsan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagdevosyon kay Santa Maria, pailihan nin mga parakasala, makamtanta ang biyaya nin tunay na pagsulsol asin pagbagong buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa makuring kasakitan, urog na ang mga naghehelang, makamati nin ranga asin kaginhawahan sa irarom kan manto ni ina. Mamibi kita sa kagurangnan. Sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo asin katuod, maugma kaiban ni Santa Maria sa langit no nakamurawayan sagkod paman. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, na kagurangnan, warasan sa imong mga nasasangkuban ang danay na karahayan sa hawa kasing kalag, sa pag-ampon ni Santa Maria Nuestra Señora de Peña Francia, makalikay kami sa mga kahurasaan sa buhay na ini. Asin makamtan miyan kaugmahan sa langit sagkod paman, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang maako mandugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi, an masayang, daing hinahagad, an daing makamtan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sisa sa imong Itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo sa solemnidad ni Santa Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, danay na Virhen. Ipinangidam niyan, bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siringman. Danay ang kamurawayan kan pagka-Virhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinaban sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya, nag-uumaw ang mga anggeles kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakigan mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan na sinan mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan in mga magkaiririba na nagsasabi. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabonin ka bos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawag kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kwad na ikamag na to. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkakadaan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Virgen Maria, Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Padre Pio, nagkaidto pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, morasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, baging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan.
Yesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as sinagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na hira sa lambang saro, aninako niya to ang katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparaw, kan mga kasalan kan kinabang, kaangiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparaw, kan mga kasalan kan kinabang, kaangiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparaw, kan mga kasalan kan kinabang, tabi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang paghios sa Diyos, daing na naghanay gayud ang katapusan, nag-isip na lugod.
Maluhod po para sa pamibi, para sa pangataman kanli na lang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uyas sa mo asin nin gabos sa kapalibutan, ako aan sa mong dalisay na pag-umaw asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, iwinaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa inda ang kahusayan asin karahayan, asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayonan nin pagiging kabaing mo asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos, sarong bago asin maimbod na spirito ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangonon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana wara ng iba, na igalang mi ang samong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang, nin buhay na magsusupay, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Francisco de Assis. Mamibi kita. Kagurangnan kaming ginibo mong makisumaro sa danay na pagtubos, namimibi na kaming nagrurumdom kan ina kan sa imong aki, makamburaway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin makamati kan danay na pag-uswag kan kaligtasan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Bicol First Security System or BPSS. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 51,513 pesos asin 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 7,654 pesos asin 95 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,735 pesos asin 5 centavos para po ini sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. And proceeds kana sabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calbelo, Reverendo Jomar Calbanyas, asin Reverendo Hill Lola Odiver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktubre 28. Alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Siring man sa Setyembre 23, kapiestahan ni San Padre Pio, ang misa konselebrada gigibuon sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon. Asin sa masunod na Domingo, Setyembre 28, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa inda darahon tapo ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos. Anonymous 550 pesos. Anonymous 500 pesos. Anonymous 450 pesos. Asin anonymous 50 pesos. Diyos mabalos po.
give honor to Ina. Let us all stand and sing Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Te clamamus, exules Filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Dios tuos, Misericordes oculos, a nos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens. Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Patris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tuo habitaculum effece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilio maniat semper nobiscum. Salamat po sa mga naglingkod sa satuyang altar, sa magpuon sa satuyang choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and satuyang mga sakristan. Salamat po sa inyo. So, balunon po nindo ang samuyang pamibi, lalong-lalo na sa agas sa inyong pag-take ang examen. Sana, bako sa nakita ngunyan madulok sa tuyang kagurangnan, ki St. Jude, ki Ina, ki San Padre Pio, padagos bagay ini, proseso ini, o pagkatapos nido makapasar, maparangking na naman. Siyempre, kaipuhan ta na naman si St. Jude. Yan, di ba? Kaipuhan ta na naman si Ina. Yan, pagkaparangking, pag nakalaog na, maestro, maestrana, siyempre, nagmamawot in promotion. But before the promotion, mapa-London ko na kita. Loan dito, loan doon. Yan, di ba? So, sa gabos na proseso, as inaspeto kan buhay ta, dapat kaibahan niya to ang sa tuyang kagurang na. So, namamati ko pati, gari mahalidig di ang top notcher, ha? Gari. Sana halidig di sa Indo. So, go for it. Break a leg. So, we are praying for you. And ngunyan magre-relax na kamo, dahil na magpara-review. Yan, sabi ho na sa sadiri, pray, hope, and don't worry. Okay? So, see you next week, next month. Pagkatapos na makapasar, mag-report giraray kay St. Jude. So, after the Mass, we will do the blessing kan sa inyo pong mga gamit para sa pag-exam. So, digdi na lang po kita sa may, dahil na ka mo maghiro dyan sa inyong tukawan, I will go around and bless the, ang kagurangnan mapa sa ido, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos ka Diyos na mabubuton asin may herakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarabay ko na kitang mag-awit.
vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata ilusión. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata ilusión.